Tipraland ni dabi no twi gana obosthan tai Delhi ni Jantar Mantar gana obosthan khainai hinwi chiri mangkwrwng lai tongo. Asole abo chini rajyoni Tiprasa dophani takhuk bukhurokno borok asole buka snamma se kwlai se tongsi. Tamni bagwi hwnmale vote ni age khe saka 2018 Bidhan Sabha nirbachon ni age khe saka norok chwngno Bidhan Sabha rohordi, Bidhan Sabha chwng prostab pass khaiwi, Tipraland ni twi prostab pass khai Delhi rohornai, Tipraland wngnai. Kaje Tripura Bidhan Sabha o Bamfront ni MLA rok Tiprasa wngthung, wansa wngthung borok Tipraland naiya, oboni bagwi Tipraland wngya. Norok khoroksa NC Debbarma Mevar Jamatia hai borok rokno norok Bidhan Sabha ni sodosyo khaidi, MLA snamdi, Tipraland wngnai. Kintu belai kheno kha kwmani kok wngkha, tini prai 2 bosor katwi sang tongkha, Tipraland ni bagwi prostab to kwrwi, kok to kwrwi no kwrwi. O jaga sudu abo simi ya, chathai kwrwi, samung kwrwi, rajyoni bororok kobo kosai wnglaiwi tabuk belai khe jwngjalo tongo. O jorao tabuk borok Tipraland ni kok sawi twi se borok tini ei dhoroner Jantar Mantar ba Tripura o bibhinno jaga obosthan khailai tongo. Chini kok wngkha, nwng tamo Bidhan Sabha prostab rwnani kok, Bidhan Sabha tisanani kok, Bidhan Sabha tisaya. Hwnkhe tei ADC election bwskango teisa borokno bibranti khainani bagwi, kobor khlainani bagwi ei dhoroner borokni je andolon asole IPFT ni deole kona ebong BJP IPFT sorkar phaiwi je tabuk borokni gonotontroni je odhikar, borokni samungni chathaini chakri bakrini odhikarno sompurno bhabe totro sepotha tongmani, or theke borokni mokolno onno dike divert khainani bagwi borokni ei andolon. Ei andolon sompurno rajniti uddeshe, aro Tipraland manani bo kok kwrwi, Tiprasa hamkraini twi bo kok kwrwi, asole rajniti uddeshe ei dhoroner andolon. Ei andolonni kuno ortho tongo hwnwi antotopokhe chwng kha khaiya. Kaje abo ekebare borokno probonchona khaimani, borokno thokainani kok lam sawi tabuk ei dhoroner andolon borok yakunai tongo. Bo belai kheno chaya hwnwi uansuknani kok, kha khainani kok. Obo dhoroner borokno obo hai khe bibranti khainani kuno karon wngwi manya. Abo kaisa party tei kaisa party no kul laimani, dos phunuk laimani, a word abo kwtalya. Abo sochorachor agi onek swkang simi no nugwi phaio chwng. Ebong chwng kaisa party, je party naki tabuk ruling government o tongo. Ebong chwng kaisa party, je party sob somoi ha dophani bagwi kok sawi tongo. Tabuk chini o movement, hai khe ba chini je party ni naharmung Tipraland. Obono base khlaiya koi kwbangma party kwbangma rokom kok sanani chengo. He a kok kwcham rok haino hai borok repeat khainani se naio. Chini borom gwnang chini CM Radha Charan Debbarma, GMP ni bo General Secretary. Phiyaba boni khuktwi kaisa party no ba chini movement no obo hai khe kok silchamani. Abo chwng belai kha khamnani nango, tei uansuknani bo nango. Karon bo je kok sawi tongkha, abo sompurno bini bektigoto bepar wngkha na. Hoito party de bono bo obo hai khe sakha, abo ang sai maya, bongni abo bepar. Ang o kokno sanani naio, tabuk chwng ha dophani bagwi paithakni andolon, hai khe ba Tipraland ni andolon no tei Delhi o protek bosor movement khai tongo. Election ni jora jora simi no chwng thangwi khaio. Hai khe chini dophano oroi poroi phnangwi tonna naio hwnwi jodi hwnwi tongkha hwnkhe bini sompurno kaisa bul hwnwi ang hwnnai. 2009 ni simi IPFT rok protek bosoro obo hai October hai khe ba November hai khe ba December first week ni bisingo chwng Delhi Abhijan gathering khlaiwi khlailai tongo. Election ni bisi wngthung, election ni bisi wngya thung, protek bosorono chwng thangwi tongo. Obono karwibo chwng thango, hai phano abo khe borok kwbang khlaiya, pach jona, sat jona, 10 jona, 15 jona, amtwi khai chikon chikon team, protek bosoro char pas bar ba tekcha bisi rok phano chwng thangwi tongo. Hei chwng jehetu protek bosorni hai schedule chwng taklaibo khlai tongo, abo 2020 ni election wngya phano chwng thangkamung. Hai khe 2017 o to election kwrwi, chwng aphuru bo thangkha. 2018 Bidhan Sabha election, hwnba a bosoro bo chwng thangkha. Protek bosoro no thangwi tongjak je schedule no bo chwngno oroi poroi khlainani bagwi chwngno borokno ur phwnangnani bagwi sao hwnwi uansugwi tongkha hwnkhe abo sompurno bo bini bekti hai khe ba bongni party political ni issue wngkha na. Abo bai chini dophano koboknai, abo hai oroi poroi kok sanai ba abo hai ulta pulta kok sanai tongnaino bini a kokno khunju ta kanthung. Chini naharmung Tipraland, o Tipraland no karinani bagwi chwng sabo sabo bai kok salainai, bobo hai khe kok salainai ba sabo bai malainai, abo sompurno uansuknai kwrwng tei chini IPFT ni uansukmung. Bini kok sompurno abo bongni berthotani je uansukmung hwnwi hino. Tabuk chwng Delhi o obo hai gonodhorna, hai khe ba sit-in demonstration, obo hai khaimani bisingtwi bwskango bongni ADC government, hai khe ba ADC prosason ni yak keplenani obo ni cheibo kirijakmani wngkha na. Hai khe IPFT kaisa party, je party naki chwng local base no twi andolon khlainai rok, bono tamoni bagwi kiriwi o kok silchanani ba? Tar mane borok swkangno moidano ongkhoi rasanino borok har maniwi tongkha, bwskang election 2020 ADC ni election abo borok hari sinai. Abono kiriwino hoito borok bongni je kormi rokno phano kisisa bongni favor o tongnani bagwi phano kok sawi tongkha na. Aboni bagwi ang jonogonno se sanai, soi soi chwng ha dophani samung khlai tongthani o, kubui kubui de chwng soi soi khlai khai tong, khai tong ya, abo jonogon bichar khlainai. Ebong tabuk jotono sio, social media ni bisingtwi, electronic media ni bisingtwi, tai ayang ayang duniya ni khobor manmani bisingtwi, bui jotono sai mano IPFT bwswk kaham samung tang tong, hai khe oroi poroi de khlai tong. Abo bo sa hwnba tamo, saya hwnba tamo, jonogon already awareness wngjak.